Halo, assalamualaikum. Selamat petang. Dari Kudat, jap saya forward. Dari Kudat. Eh, dari Kudat. Itu jadi bagi yang saya forward tuh. Eh, Halo, assalamualaikum semua. Selamat petang. Nama saya Rizwan Yusuf. Kita jumpa lagi hari ini. Kami live dari kedai komputer Teratek. Teratek ni beralamat di Kompleks Karamunsing di ground floor satu baris ini KFC, Takoyaki dan Pak Kopi. Kami setiap hari buka 10 pagi sampai 8 malam, Isnin hingga Ahad. Kami repair komputer, servis komputer, supply komputer, training komputer pun ada. Jadi sesiapa yang ada uh, berkenan kan dengan kami punya services ni, bolehlah bawa kamu punya device ke sini atau bolehlah terus hubungi saya punya nombor telefon yang tertera di skrin ni. Okey, save saya punya nama di sana, Rizwan Teratek Karamunsing, dan kamu bolehlah ajukan apa saja soalan yang related dengan ini komputer. InsyaAllah kita akan jawab satu persatu kamu punya persoalan tu. Okey, dan segala pertanyaan tentang kos kan, tentang gambar, tentang video, ini semua ni yang berkaitan dengan barang-barang komputer ni kan sebaiknya kita WhatsApp juga. Okay? Itu saya punya nombor, sebab di WhatsApp ni mau
more convenient kan, boleh hantar gambar, boleh hantar video, boleh video call. Kadang-kadang ada customer kan, dia dia perlu kita selesaikan remotely dari jauh kan, kita boleh video call kan. Kalau ngam masa sesuai kan, tempat dan sebagainya, kita boleh video call dan kita boleh selesaikan. Pendek kata, inilah kamu punya talian hayat dan saya lah the right person untuk kamu tanya tentang kamu punya keperluan komputer tu. Okay, so hari ini saya akan bincangkan atau saya akan kongsikan ini 50 kan, 50 common computer problem, dia punya solution dan cara untuk prevent dia. Saya kongsikan secara percuma sahaja. Jadi kamu kan panggil kamu punya kawan-kawan ni kan, panggil kamu punya relatives, sibling, colleagues, roommate, schoolmate kan dan sebagainya, yang mana yang guna komputer ni, panggil dorang kan, suruh dorang join live ni, tanya apa sajalah tentang komputer ni kan. Dan sesiapa yang berdekatan kan dekat Kompleks Karamuncing ni, datanglah terus ke sini. Kita buka sampai jam 8, lebih kurang 2 jam saja lagi. Okay? Dan kita buka setiap hari. Okay, so yang pertama kan, sebelum tu jangan lupa untuk follow kami punya account kan, kami ada ini TikTok, Facebook dan ini YouTube kan, dan paling penting save saya punya number di sana, Rizwan Teratek Karamuncing kan, untuk dapatkan segala perkembangan daripada Teratek ni sendiri. Okay, so yang pertama, apa masalah yang pertama yang kami selalu dapat dan apa dia punya solution? Okay, yang pertama ialah laptop slow kan. Sesiapa yang dia punya laptop tu masih terasa slow kan, dia banyak tunggu laptop dia tu perform kan, berbanding laptop dia tu tunggu dia kan, kamu boleh ambil cara ni kan, iaitu mungkin kamu boleh uninstall dulu mana-mana application yang tidak digunakan. Okay, uninstall mana-mana aplikasi yang tidak digunakan. Itu pun salah satu faktor yang memberatkan kamu punya ini komputer. Lepas tu, mana yang masih pakai hard disk tu kan, ini hard disk. Mana yang masih pakai hard disk tu kan, upgrade ke SSD. Ini SSD. Ini yang SATA lah, SATA SSD. Okay, upgrade ke ini kan. Ini hard disk ni yang melambatkan kamu punya laptop, melambatkan kamu punya PC. Apalagi kalau ada Windows di dalam sini. Okay, ini yang akan melambatkan. Lain daripada itu kan, kalau kamu sudah upgrade, coba tengok kamu punya RAM. RAM pun boleh di-upgrade. Okay, upgrade kamu punya RAM tu at least 8GB ke atas. Bagus sudah kan. 8GB ke atas ni orang bilang kalau multitasking kira lancar lah kan. Bukan juga selancar mana pun, tapi boleh kan. Kita tidak tertunggu-tunggu. Itu PC, itu laptop yang tunggu kita. Kita yang lambat buat kerja. Okay, dia macam begitu. Okay, so walaupun kamu sudah upgrade ini tapi masih slow kan, kamu kena tengok, sebab ini laptop ni dia punya prosesor tidak boleh upgrade kan. Kalau itu prosesor sudah 10 tahun lepas punya kan, sebaiknya jangan lagi upgrade kamu punya laptop tu. Boleh upgrade tapi mungkin untuk kerja-kerja ringan. Tapi ini kerja ringan pun kalau kamu dapat buat tidak lama kan. Sebagai contoh, kamu ada satu laptop lama dan kamu mau upgrade kan, saya sudah bagi tahu tidak berbaloi, tapi kamu pergi upgrade sebab kamu mau guna untuk Office, YouTube, Netflix dan sebagainya kan. Sebagai pengguna kita kena ingat, ini software developer ni dia akan sentiasa update diorang punya software, tidak akan selama-lamanya stay begitu kan. Jadi setiap hari diorang update kan. Setiap update tu meningkat dia punya keperluan kan, meningkat dia punya requirement. Jadi inilah yang menyebabkan kita punya PC, kita punya laptop tu semakin lama tidak dapat kejar ini software-software ni. Sebab ini software sentiasa di-update, sentiasa di-upgrade kan. Kita punya tugas sebagai pengguna komputer ni, kita kena upgrade lah kita punya hardware kan. Kalau kita mau guna tu software, kalau kita tidak mau guna, ada perlulah upgrade kan. Macam juga main game lah kan. Kalau kita mau main game tersebut kan, kita kena tengok requirement game tu. Kalau requirement game tu perlu i7 kan, perlu RAM at least 16GB,
perlu SSD 512 GB, dia punya size pun besar, itu RAM kan, perlu di run menggunakan GPU sekian-sekian. Kita kena ikut juga kan. Kalau kita tidak dapat ikut, kita tidak dapat main tu game. Dia begitu. Itu yang pertama tentang prestasi. Yang kedua tentang ini kesihatan, maintenance kan. Kamu sudah upgrade kamu punya PC, sudah upgrade kamu punya laptop, laju sudah kan, satu kali kamu lupa dia punya kesihatan. Rupa-rupanya kan dia punya kelajuan tu kan menyebabkan dia cepat panas. Sebelum ni tidak berapa cepat dia punya kepanasan kan. Sejak dia ni laju kan, saya inform dulu orang, mungkin orang anu ni. Upgrade punya upgrade rupa-rupanya kan terlepas pandang yang itu laptop atau itu PC panas kan, sebab tidak pernah bersihkan dia punya habuk, tidak pernah bersihkan dia punya thermal paste, tidak pernah bersihkan dia punya thermal pad. Yang ini ni at least kena buat. Kalau laptop cepat panas, PC cepat panas, sampai auto shutdown balik-balik sebab panas kan, at least kamu kena maintain kamu punya PC atau kamu punya laptop tu 1 tahun 2 kali kan. Macam mana mau maintain dia, bukan sejak tiup habuk kan, kena ada itu replacement untuk thermal pad, dan kena ada juga replacement untuk thermal paste. Setiap kali buka tu heatsink kena replace. Tidak boleh pakai balik. Mac boleh naik. Selepas ni laptop cepat panas, selepas ini PC cepat panas, apa yang akan jadi? Dia akan auto shutdown. Bila dia auto shutdown, kan kita pun blur. Kan? Kenapa hari ini auto shutdown? Kenapa kemarin tidak auto shutdown? Kemarin okey, semalam okey. Rupanya kita tidak tahu yang dia auto shutdown disebabkan panas. Kan? Macam saya beritahu tadi, performance, kan prestasi laju-laju juga. Dia mesti seiring dengan dia punya kesihatan tu. Kan? Dah guna laju tapi dia punya kesihatan dalaman tu rupa-rupanya overheat. Kan? Panas di dalam. Dan auto shutdown ni juga berpunca daripada power supply. Ini power supply ni pun boleh menyebabkan interruption kepada kamu punya power tu. Kan kalau kamu punya power supply mau rosak atau rosak sudah, kan dia akan tiba-tiba auto shutdown. Jadi power supply ni kan untuk PC lah. Macam ni. Ini kalau sudah rosak, PC tidak dapat on. Kan inilah yang mau diganti. Itulah power supply yang mau diganti. Dan itu power supply pula kalau mau beli kan kita kena tengok betul-betul, pastikan itu power supply punya output kan dapat support requirement PC. Nanti kan itu power supply bekerja keras untuk support power ke kamu punya PC, sebab PC kamu ni kan gunakan ini hardware yang tinggi dia punya requirement. Macam begitu. And then seterusnya yang keempat, blue screen. Sesiapa yang selalu ada masalah blue screen ni, ini boleh disebabkan oleh dua perkara, antara software atau hardware. Kalau software penyebab dia, kita boleh reinstall Windows dan sebagainya. Kalau hardware pula, kadang dia menyebabkan dari hard disk, kadang dia menyebabkan dari RAM. So macam mana mau tentukan, kamu kena bawa lah pergi sini. Bawa pergi sini, barulah kita tahu apa mau repair, apa mau replace kan. Kalau kamu tidak bawa pergi sini, kita tidak dapatlah tahu. Kita main agak-agak saja. Tapi mostly related sama itu, hardware atau software. Hardware mana satu? Kan RAM atau ini hard disk. Itu saja, memori atau storage. Seterusnya ini nomor 5. Kan nomor 5 ini virus. Sesiapa yang ada virus dia punya laptop kan, rasa-rasanya dia punya laptop ni rasa-rasanya dia punya laptop ni orang bilang banyak notification kan, tidak normal kan, banyak keluar sana sini kan, lepas tu pandai slow
pandai mati sendiri, dia punya CPU usage tinggi saja sedangkan dia belum buka apa-apa. Baru-baru ni kita ada kejadian macam tu. Okay? Itu customer dia punya CPU usage tinggi, belum pun buka apa-apa program sudah tinggi 100%. Kan? Satu kali cek rupa-rupanya ada virus. Okay? Ini virus ni boleh dicegah kan? Kalau kita hati-hatilah kan? Kita hati-hati untuk download barang, kita hati-hati semasa installation. Intel Core i3. Tiada dia punya model number. Ini ada banyak version ni, A315 ni. Mau tengok dia punya model number di belakang dengan serial number. Nah. Bagi nombor telefon saya lah, Win, supaya nanti boleh chat terus. Okay, sampai mana tadi? Sampai virus. Sampai virus kan. Cara cegah ini virus ni kan kita kena hati-hatilah semasa ini download. Kan kadang-kadang kita download ni dari unknown sources kan. Ini kita main download saja kan kita harap tidak ada apa-apa. Terutama sekali ini yang crack dan sebagainya kan. Kita main download lepas tu kita extract kan satu kali kena virus. Itu boleh jadi. Lepas tu masa installation. Kadang-kadang kalau kita install ini apa orang bilang ini software atau ini program kita install, kita selalu tekan ini next kan, next tanpa kita baca. Rupa-rupanya semasa proses installation tu dia ada ikutkan sekali software lain kan atau program lain. Kita tidak dapat pasti kan. Itu pun menyebabkan kita punya device tu infected by virus kan. Lagi satu daripada email kan. Kalau email tu kita selalu buka itu attachment, itu pun boleh jadi juga kan. Boleh jadi juga virus. So langkah pencegahan dia itu salah satu. Yang kedua, pakai ini antivirus lah. Pakai antivirus. Sama ada kamu mau pakai yang third party punya atau kamu guna itu Windows Defender, no problem. Mana-mana pun oke. Ikut kamu punya preference masing-masing. Okay. Seterusnya, cek battery. Saya tes lah dulu. Saya tes dulu. Kalau tidak dapat, kasih tinggal nombor telepon lah supaya dapat boleh kontak lagi balik nanti. Okay. Seterusnya yang keenam kan tidak boleh boot ke Windows. Tidak boleh boot ke Windows ni saya ada juga jawab persoalan sebelum ni kan. Guna saya punya TikTok ni jugalah. Itu customer dia beritahu dia bangun lepas tu tiba-tiba dia punya PC itu tidak dapat masuk ke Windows. Apa-apa saja masalah yang tidak dapat masuk ke Windows ni kan dia punya screen hitam kah biru kah kan. Inilah dipanggil bootable device not found, operating system not found kan, no bootable device. Okay, inilah orang bilang masalah yang menyebabkan tidak boleh masuk ke Windows. Okay, so ini mostly related sama software dan hardware juga. Kalau hardware sudah tentulah dia related sama ini hard disk atau storage. Kalau hard disk atau storage kamu longgar, rosak dan sebagainya kan, menyebabkan tidak dapat masuk ke Windows juga. Okay, dan kalau software pula kamu punya operating system. Kalau kamu punya Windows ni korup kan, rosak lah orang cakapkan. Jadi kamu punya operating system ni menyebabkan tidak dapat boot juga, tidak dapat masuk juga Windows. Okay. So macam mana mau sahkan? Kamu kena bawa pergi sini kan. Kita buka, kita cek kamu punya status hadis kan, cek dia punya nyawa tu berapa. Kita ada software untuk cek. Okay. Cek dia punya nyawa tu tinggal berapa. Lepas tu barulah di sana kita dapat tahu kalau nyawa dia tu turun mendadak kan, itulah yang menyebabkan dia tidak dapat masuk ke Windows.
Okay, tapi kalau nyawa hadis atau nyawa SSD itu masih okay, uh, masih tinggi kan, masih full kan, ada kemungkinan dia punya Windows tuh yang problem kan, Windows tuh yang rosak. Okay, seterusnya SSD atau hadis tidak detect. Okay, inilah yang macam saya cakap tadi, mungkin longgar kan, mungkin juga BIOS kan, BIOS outdated, kena update BIOS. Okay, itulah penyebab dia, mungkin juga rosak. Okay, mungkin juga uh, tidak sesuai, tidak support kan. Kalau kamu pakai ini NGFF di NVMe punya slot, dia tidak akan dapat baca. Begitu juga sebaliknya lah, seingat saya kan, memang tidak dapat baca. Okay. Seterusnya WiFi. WiFi tidak connect. Seterusnya kalau WiFi tidak connect, ada stok baterai. Okay. RL. Okay, seterusnya kalau WiFi tidak dapat connect kan, ada beberapa juga dia punya problem kan. Salah satu ini driver, okay. Salah satu ini apa orang bilang ini DNS setting, kadang ini router penyebab dia kan, kadang ini operating system juga kan. Kadang kalau kamu sudah buat semua ini kan, boleh jadi juga kamu punya ini WiFi card kan. Kalau WiFi card kamu tuh rosak kan, tidak berfungsi, sudah tentulah perlu buat ini replacement. Okay. Tapi kadang-kadang juga semua ini sudah dibuat, semua ini sudah di repair, di replace dan sebagainya, tidak juga dapat kan. Kamu boleh dapatkan ini WiFi adapter. WiFi adapter ada saya post saya punya video di sana kan. Itulah kegunaan WiFi adapter tu. Mana-mana WiFi yang tidak dapat connect, tidak dapat detect, tapi telefon kamu dapat connect, kamu punya laptop lain dapat connect, laptop kawan dapat connect, laptop kamu saja tidak dapat connect kan, coba ambil itu WiFi adapter. Itu WiFi adapter kita ada post video di sana kan, kamu boleh gunakan untuk fix ini problem internet connection. Dia ada bawa laptop kah tuh orang tadi bilang? Ah, tapi sebaiknya bos.
Tadi tentang wifi. Seterusnya tentang ini printer. Kalau kamu punya printer tu ada problem kan, salah satu mungkin possible dia punya solution ialah reinstall balik itu driver printer. Macam mana mau reinstall balik tu driver printer? Kamu type sajalah di Google kan, contoh kamu punya printer tu Canon G2010, type di Google, lepas tu driver. Nanti dia bagi itu driver kan, kamu download and then tengok kan apa dia punya step by step dia. Okay. No display kan. Kalau untuk no display ni kamu boleh fix dengan satu RAM kan, kedua ini GPU, boleh jadi juga screen. Saya bagi dua lah untuk laptop. Kalau laptop ni no display kan, kamu boleh fix dengan cara connect dulu ke external monitor. Kalau ada display di external monitor, ada kemungkinan dia punya screen. Kalau tiada display di external monitor, ada kemungkinan juga dia punya RAM kan, ada kemungkinan juga CMOS battery, ada kemungkinan juga ini hard disk kan, atau dia punya storage. Dan lagi satu kemungkinan juga dia punya motherboard. Itu untuk laptop lah. Kalau untuk PC ini pula, kalau no display kan, ada kemungkinan itu VGA, HDMI, ada kemungkinan ini GPU, CMOS battery, RAM kan. Ini semua ni possible kan menyebabkan no display ni. Dan seterusnya kan, ini no display ni untuk prevent dia pun kan, kita kena bersihkan kita punya PC juga kan, kena bersihkan kita punya laptop, sebab ini habuk di dalamnya kita tidak nampak kadang-kadang kan. Dia ni lah yang ganggu ini connection dengan hardware dengan motherboard ni kan? Itu sebablah ada problem. Seterusnya bateri cepat drain. Kalau bateri cepat drain ni, cuba tengok cara penggunaan bateri itu, atau bateri cepat rosak kan, cuba tengok kan. Kadang-kadang ada customer kan, dia bagi tahu dia beli bateri di sini rosak, dia beli di sana rosak, dia beli di situ rosak kan. Satu-satu tu kedai rosak, dia beli tu bateri. Rupa-rupanya cara dia guna yang salah. Cara guna ni bateri pun ada juga dia punya garisan kan. Contoh macam kita tidak boleh biarkan bateri itu sampai kosong baru kita cas. Kita kena standby kan. Kalau bateri itu 5% atau 10% kan, baru kita masuk saja. Jangan biarkan dia sampai kosong. Lepas tu jangan biarkan dia overcharge. Itulah yang akan menyebabkan dia terkesan nanti. Jadi paling bagus kan, tunggu dia 5% atau 10% tinggal, kasih masuk charger, cabut charger tu sebelum dia overcharge. Dia macam begitu saja. And then gunalah bateri itu kan at least seminggu sekali lah kan. Kadang-kadang ada customer dia tidak guna bateri dia takut cepat rosak. Semakin lama dia simpan, kasih tidur tu bateri dah hidup-hidup kan, semakin cepatlah bateri itu rosak. Dia kalau kelamaan kamu tidak guna, at least kena cas lah 50% ke atas. Kasih hidup dulu dia. Lepas tu preventive maintenance kan mesti dibuat. Contoh macam cleaning. Kalau tidak, ini cleaning tidak dibuat, habuk terkumpul, thermal paste keras kan, thermal paste pun sudah koyak, kamu tidak tahu, itu haba terkumpul di sana, itu haba akan bagi kesan, bukan saja bateri, sama semua kan. Itulah sebabnya terjadi bateri kembung, sebab panas kan. Bila bateri kembung kan, kamu tidak boleh on laptop tanpa charger, mesti guna charger. Itulah problem bateri itu kalau macam itu. Mesti mau cucuk charger baru dapat on laptop. Kalau dah cucuk charger tidak dapat on. Itulah problem bateri. Kalau cabut charger saja terus laptop tertutup kan. Itulah bateri punya problem. Cara penjagaan bateri saya ada kongsikan di kami punya website kan. Kamu type saja sana bateri, ada dia punya cara jaga tuh. Sangat senang kan. Selepas kamu tahu tuh, kamu pun terkejut kan. Bertahun kamu pakai itu bateri, kamu tidak perlu tukar tuh. Seterusnya ini touchpad. Kalau touchpad tidak berfungsi kan, kamu boleh tengok kadang-kadang ada button FN, bukan FN, F8, F7 kan, yang boleh disable itu touchpad. Itu pertama. Yang kedua di BIOS pun boleh jadi kan. Yang ketiga ini driver pun boleh jadi kan. Ini touchpad ni kadang-kadang ini kamu buat Windows update pun boleh menyebabkan ini touchpad hilang kan. Ini semua ni kena tahulah. Paling bagus buat Windows update, buat driver update, macam begitu kan, supaya
semua itu hardware punya driver sentiasa up to date. Okay. USB port tidak function, reset and test. Okay. Speaker kamu bunyi pecah. Kalau bunyi pecah, kita ada buat replacement, boleh bawa terus ke sini. Kan, kamu punya speaker laptop tu, bawa saja ke sini. Laptop hang, kan? Kalau kamu punya laptop hang, kena tengok, kan? Coba try masuk safe mode, coba scan dia, kan? Ada saja ini possible solution lah. Itulah kamu kena save saya punya number ni, kan? Sebab kita sentiasa ada dia punya possible solution. Possible solution ni ada sejak solution yang tidak perlu dibayar. Kita boleh buat sendiri. Tidak perlu beli barang dulu baru dapat test. Ada macam begitu. Okay. Seterusnya ini overheating GPU. GPU yang panas, kan? Kamu guna saja, kamu hantam saja main game, lupa kasih bersih, kan? Dia akan jadi panas. Satu kali dibuka, rupa-rupanya itu thermal paste sudah kering di dalam. Dia punya touchpad pun sampai koyak-koyak. Kan betapa panasnya GPU tu. GPU tu kalau betul-betul panas, pegang macam ni pun tidak boleh. Okay, sebab dia memang panas. Jadi bersihkan heatsink GPU. Kena buka, ada dia punya heatsink sana. Dia pun ada itu thermal paste dan thermal pad, bersihkan. Okay. Seterusnya nombor 18, kipas bising. Kan ini kipas laptop kalau dia bising, kita kena gantilah. Kan kena tengok. Kan kadang-kadang dia bising ni disebabkan mereng, ada punya blade atau dia punya fin tu kan ada yang damage, ada yang dent dan sebagainya. Itu yang menyebabkan dia mula berbising, mula bising. Lagi satu, habuk. Kalau habuk terlampau tebal, dia bising juga. Okay? Habuk terlampau tebal, dia akan kerja keras untuk sejukkan tu laptop. Kan tak juga sejuk-sejuk, last-last motherboard bilang, saya off lah kau. Kan kalau tak saya yang terbakar. Itulah pasal jadi auto shutdown. Okay. Seterusnya kan Windows Update. Okay, Windows Update ni dia memang lama. Kan, jadi Windows Update ni dia kadang bawa masalah. Kan kadang dia ada keburukan, tapi dia lebih banyak kebaikan dari keburukan. So sesiapa yang decide untuk disable Windows Update tu, baik jangan. Kalau kamu decide untuk disable Windows Update, lebih banyak buruk dia dari baik dia. Okay? Sebab apa? Sebab ini hardware-hardware di dalam laptop, di dalam kita punya device ni sentiasa perlu update, sentiasa perlu support. Cuma sekarang Windows 10 habis sudah dia punya support kan, Microsoft tidak support sudah. Kan kita sendiri-sendiri sajalah yang guna Windows 10 ni. Yang guna Windows 11 masih ada support daripada Microsoft. Tapi cerita tentang Windows Update, kan Windows Update ni dia ada 3 stage. Dia ada download, installing sama pending restart. Kalau kamu buat update, pastikan dia punya progress, dia punya status tu semua pending restart, baru kamu restart. Kan kalau sebelum dia punya status pending restart tapi dia kasih tahu untuk restart, jangan dulu. Kan pastikan itu update semua pending restart, baru kamu restart kamu punya laptop. Oke. Seterusnya nombor 20, auto restart. Kalau kamu punya PC, kamu punya laptop balik-balik restart, kan boleh cek PSU. PSU ni power supply unit lah, yang ini yang saya bagi tunjuk tadi. Oke. Ini kalau rosak macam-macam boleh jadi. Lepas tu cek juga itu temperature. Macam mana mau cek temperature? Kan guna software macam Spacey, Kotem, ini HW Monitor, apa saja kamu type saja di Google, laptop temperature check, download. Nanti dia bagi tahu lah apa software yang available untuk di download. Okay? Kita biasa guna tu Spacey tu, SPECCY, senang nampak di sana. Atau tu Kotem, CORETEMP, kan itu pun okey juga untuk cek ni suhu device. Keyboard itu apps crash kan, kadang-kadang kamu guna Facebook dia crash, guna Google dia crash kan. Selalunya macam ni dia ada banyak possible kan. Kadang-kadang itu RAM tidak cukup, lepas tu tiba-tiba kamu punya Google stuck kan. Anda tahu dia keluar apa di sana. Kadang-kadang dia freeze kan. Kena cek lah kan sebelum, dia punya basic di sini, sebelum kita install apa-apa software ni kan, game ke
software editing, kita kena tengok dia punya requirement tu kan, jangan sampai kita punya laptop tu terbeban kan. Kalau kita punya laptop tu terbeban, itulah jadi dia, kalau bukan crash dia freeze. Kalau bukan freeze kan dia blue screen. Kalau bukan blue screen kan kipas dia bising sebab mau kasih sejuk tu laptop, berat benda berat kan, itu saja tu. Okay, seterusnya keyboard rosak. Kalau keyboard rosak, even satu key sahaja pun yang rosak kan, kita tidak dapat repair, kita cuma dapat replace ini keyboard ni. Jadi kamu bawa ke sini, sebelum tu kamu hantar dulu lah laptop model number kamu ke saya punya WhatsApp tu, okay, gambar dia, saya cek stok keyboard dan harganya sekali. Okay. Screen flickering. Kan kalau kamu punya screen, terutamanya laptop Huawei paling banyak masalah screen. Kan dia pandai flickering macam tu. Jadi itu memang masalah screen. Tapi dia ada beberapa juga possible solution. Sebagai contoh, bersihkan kabel screen, buat Windows update. Itulah dia punya possible solution tu. Tapi itu possible solution mostly tidak dapat fix kan kalau itu screen sudah flicker. Jadi caranya tukarlah kan, tukar, gunakan screen yang baru. Screen yang baru ni pun kita kena tengok juga kan dia punya details ni, sebab tidak semua screen dapat masuk kita punya laptop. Screen ada berbeza kan, dari segi size, dari segi resolution, dari segi refresh rate, dari segi ini touch screen atau bukan. Ada punya jenis display, matte atau glossy, dia ada bermacam-macam jenis tu. Okay? Ini screen ni untuk seakan mana kamu punya screen yang tepat untuk kamu punya device tu, tu nak saya punya nombor WhatsApp saja, tanyalah di sana kan, supaya kamu tidak tersalah beli. Kamu pun tahu budget yang sebenar untuk standby kan, tidak sudah kamu macam tertunggu-tunggu atau tertanya-tanya berapa mau standby untuk screen ni. Tanya saya, kasih itu laptop model number, terus kamu dapat harga valid untuk 1 minggu saja. Okay. Broken hinge kan, kalau ada hinge problem kan, kita boleh buat juga sini, kita boleh repair. Okay. And then ini hinge ini dia berlaku, dia terjadi disebabkan beberapa perkara juga. Salah satu disebabkan ini material laptop. Okay, ini material laptop ni dia plastik. Lepas tu hinge ni besi, engsel ni besi. Lepas tu besi itu diikat sama plastik, baru diikat lagi guna skru. Kan skru ni pun besi juga. Okay. Jadi inilah yang menyebabkan plastik tu lama-kelamaan pecah. Kita buka tutup, last tercabutlah tu engsel, tercabutlah tu hinge, dia macam begitu. Okay. Seterusnya webcam. Webcam tidak detect. Ini pun biasa terjadi. Di sana lah ada Google Meet, kan sana juga dia tidak detect. Ini kamu boleh troubleshoot sendiri. Kan dia senang saja. Kecuali kalau dia memang hardware problem lah, perlu replace. Okay. Untuk webcam kan kita boleh tengok, kita boleh fix dengan cara update ini driver dia kan, cari di sana apa nama driver kalau webcam. Cek dulu. Kita buka device manager and then kita boleh cek. Kita just tengok saja. Kan contoh macam sekarang saya pakai ini Logitech, cari saja Logitech punya webcam. Okay, dan ini juga boleh diselesaikan melalui troubleshooting kan, tanpa buat replacement pun. Tapi dia punya possible solution lah, belum tentu dapat selesaikan. Okay, salah satunya ialah Windows update driver kan, guna safe mode. Coba tengok kan masa guna safe mode berfungsi kan tidak itu webcam. Okay. Mic tidak detect, begitu juga kan, mic tidak detect. Tengok dia punya privacy setting kan, tengok dia punya ini driver updated atau outdated kan. Lepas tu tengok kamu punya sambungan mic tu macam mana. Okay. Seterusnya ini cursor lag. Kamu boleh clean itu sensor. Bluetooth tidak pair, boleh reset driver Bluetooth. Okay. Ini RAM punya masalah kan, boleh buka dan bersihkan. Boleh buka dan bersihkan. Satu. Kedua, kalau ada RAM yang lain boleh pasang untuk tes. Okay. Itu pun boleh jadi juga.
Cara pembelian RAM ni dia bukan semua sama, okey. Kita tidak boleh macam beli RAM ni, saya mau beli RAM yang paling besar terus pasang, anda boleh juga kan. Kita kena tengok dia punya details, berapa dia punya speed, apa dia punya type kan. Laptop tidak dapat masuk cas kan, ini pun ada pelbagai possible solution kan. Salah satunya ialah kamu punya laptop tidak dapat masuk cas, kamu punya adapter, kamu punya charger itu rosak kan, itu salah satu. Yang kedua ini charging port ni kalau sudah rosak kan, ini charging port ni di tempat itu charger kena plug in lah. Okay, ini bila sudah rosak pun akan menyebabkan tidak dapat masuk cas. Okay, dia rosak tu disebabkan selalu digoyangkan. Kamu selalu goyangkan, and then dia akan rosak. Okay, selepas tu ini laptop tidak charge. Bateri problem pun menyebabkan itu charge tidak naik-naik walaupun kamu charge sudah lama. Okay. Seterusnya BIOS kena lock. Bila BIOS kena lock, boleh reset itu BIOS. Okay. Macam mana cara reset ini BIOS? Kan macam biasa, kontak dulu saya, nanti saya beritahu macam mana. Kan ini tentang BIOS ni kan, kita tidak boleh simply bagi tahu kamu lepas tu kamu main agak-agak saja. Lepas tu kamu ingat boleh undo balik. Okay. Tentang BIOS ni kalau sudah silap kan habis. Okay. And then seterusnya ini time and date salah kan, tidak dapat synchronize. Orang sudah tahun 2025, kalau kamu masih tahun 90-an lagi kan. Coba tengok, kalau pandai begitu kamu punya PC kan, boleh bawa PC ni. Engsel laptop ada repair kah bos? Ada. Engsel laptop kita ada repair, dia punya hinge tu kita ada repair bos. Terus bawa saja ke sini. Okay, WhatsApp, boleh WhatsApp saya bos, RICCC, Rick, boleh WhatsApp saya bos di nomor yang ada di dalam screen ni. Berapa anggaran kos? 200. Okay, sampai mana sudah tadi? Time and date salah. Ya, replace CMOS battery. Kan, itu dia punya jawapan. CMOS battery ni macam ini battery jam. Ini kita boleh replace. Kan, battery jam ni kita boleh dapatkan di mana-mana kedai lah. Kan, tak semestinya kedai jam. Okay, tapi dia punya code mesti mau sama. Kan, contoh macam kebanyakan laptop atau PC guna CR2032. Mesti mau pakai itu juga kan. Okay, seterusnya adapter yang panas. Kalau adapter panas kan ada kemungkinan itu adapter tidak sesuai, power tidak cukup kuat atau power terlampau kuat kan. Memang tidak sesuai lah itu adapter. Itu pun akan menyebabkan dia ni panas juga kan. Bila dia panas tu nanti dia akan bagi kesan tu sama kamu punya charging port tu. Jadi sebaiknya tukar kan itu adapter. Tanya saya dia punya stok. Kalau ada stok kan, kamu deposit lah 50%. Kita boleh simpan itu adapter untuk kamu. Internet slow kan, coba reset itu router dan DNS setting. Storage kamu full kan, coba buat clean up, disk clean up. Okay, seterusnya ini storage full. Kalau kamu punya storage ni sudah full, dia sudah merah di sana kan, kamu sudah buat clean up pun tidak dapat juga. Okay, kita tengok kan, ada mungkin ada unwanted program, unwanted files yang terdapat di dalam kamu punya storage tu. Jadi kita boleh format dia. Kita boleh format itu storage, kita backup dan kita format dulu kalau ada data penting lah.
Oke, seterusnya ini file corrupt. Kalau kamu punya file itu sudah corrupt, sudah rosak, kan kamu boleh cek itu disk, kan? Selepas kamu cek itu disk, barulah kamu dapat tahu mana satu ini file yang corrupt nih, kan nanti boleh baiki dia. Kalau OS yang corrupt, Windows yang corrupt, boleh reinstall Windows balik. Kalau screen crack, kan tukar, tidak dapat repair. Kalau screen kamu tuh ada pecah, oke? Tidak ada sound, tidak ada bunyi. Apa yang kita boleh buat? Reinstall balik audio driver, buat Windows update, cek kamu punya speaker, kan? Nah, itulah dia punya possible solution. HDMI no signal, cek kabel, kan? Nah, kabel HDMI ini kadang-kadang sudah rosak, tapi kita tidak nampak di luaran, kan? Rupanya di dalam dia sudah rosak dan sebagainya. Oke, Windows activation tiada atau hilang, kita boleh reactivate balik di sini. Kamu bawa sejak pergi sini. Oke, kamu punya game lag, kena tengoklah beberapa perkara, kan? Ini game yang lag nih, kadang-kadang GPU tidak cukup, kan? CPU pun tidak cukup, RAM pun tidak cukup. Oke, ini pun boleh menyebabkan lag juga, internet tidak kuat. Kalau game online kan boleh jadi lag juga. Oke, WiFi slow, kamu boleh cek tadi macam yang saya cakap, kan? Cek router, cek kamu punya channel, cek kamu punya setting. Oke, laptop auto sleep, coba cek ini power setting, kan? Mungkin dia punya auto sleep tuh cepat, in few minutes saja terus tutup, terus tidur, kan? Kamu boleh ubah sendiri. Oke, kalau masa boot slow, kan? Masa masuk Windows tuh slow, kan? Coba pergi task manager, lepas pergi task manager, and then klik itu startup. Dia ada tulis sana startup. Jadi di sana kamu akan nampak tuh apa application yang automatically start masa kamu buka kamu punya apa nih orang bilang laptop atau PC, kan? And then kamu boleh nampak di sana. Kamu boleh nampak, and then kamu boleh disable. Mana satu yang perlu disable, kan? Mana satu yang perlu enable, ada di sini. Oke. Selepas tu touch screen problem, kan? Ini touch screen problem, kena cek lah, kan? Sama ada dia punya kabel atau dia punya screen, kan? Ini dua-dua kena cek, kena buka. Oke, kena tengok, technician kena buka. Trackpad jumpy, kena update driver. System freeze, coba tengok kemungkinan RAM atau fan atau ini fan berhabuk. Okay. Fan stop spinning, replace itu fan, ganti BIOS corrupt. Kamu boleh install latest BIOS. Okay. Ini pun perlu kemahiran juga. Kalau salah habis, kan? Itu laptop atau itu device tidak boleh digunakan. So, kesimpulan dia di sini, tidak banyak yang perlu difikir sebagai pengguna komputer ini. Yang penting kamu jaga dia punya kesihatan saja. Apa dia punya kesihatan ni? Maintain kamu punya kesihatan laptop ni dengan buat cleaning. Kan buat cleaning at least 1 tahun 2 kali. Itu saja yang kamu perlu tahu. Yang lain daripada itu, kan prestasi slow, WiFi slow, WiFi tidak connect, no display, itu lain, kan? Itu lain. Yang paling penting yang ini maintenance nih, 1 tahun at least buat 2 kali. Kalau lah kamu ni heavy user lagi, memang heavy gamer, lepas tu memang heavy editor, kan? Hari-hari ada saja mau diedit, kan? Hari-hari push to device, kan? To the limit, pastikan kamu clean lah, kan? Clean, kasih bersih ni habuk, kasih bersih ni thermalpaste lama, thermalpad lama, kan? Lepas tu apply yang baru. Itu yang paling penting. Nomor 2 baru dia punya performance, okay? Baru kamu utamakan performance, okay? Yang pertama tadi itu kesihatan dulu, kesihatan device tu. Okay. Untuk yang ada masalah selain daripada itu, seperti ini laptop atau ini device atau ini PC ini, kan? Masalah seperti
printer, masalah macam monitor tu boleh juga bawa ke sini. Cuma saya galakkan kamu untuk WhatsApp dulu saya punya number ni. WhatsApp saya punya number ni kan, bagi kamu punya laptop printer model number sama kamu punya monitor model number tu kan, kita cek dulu berbaloi ke tidak untuk di-upgrade kan. Kalau berbaloi berapa dia punya cost kan, lepas tu kalau sudah upgrade tu berapa lama dia punya jaminan, berapa lama dia punya warranty kan. Itulah penting untuk kamu WhatsApp dulu saya punya number di sana supaya kamu dapat tahu kan. Bila dapat tahu barulah ada masa kan, ada masa untuk buat keputusan. Okey, kalau kamu kalau kabut kan susahlah. Okey. So paling penting WhatsApp dulu saya supaya ada masa sedikit untuk buat kamu punya untuk decide kamu punya keperluan komputer tu. Okey. Sampai sini saja saya punya perkongsian pendek ni kan. InsyaAllah kita akan kongsikan lebih banyak maklumat tentang ini, repairing, maintaining, lepas tu upgrading kan, cleaning dan sebagainya tentang ini penjagaan komputer ni. Okay? Kita akan jumpa lagi di next video live seterusnya, sesi live yang seterusnya. Okay, insyaAllah itu saja pada hari ini. Terima kasih semua. Jangan lupa untuk follow TikTok, Facebook dan YouTube, dan save saya punya number Rizwan Teratek Karamuncing untuk sebarang keperluan kamu punya komputer. Kita setiap hari buka 10 pagi sampai 8 PM, datang saja kan, bawa pergi sini. Kalau anda pasti WhatsApp saya dulu. Saya punya WhatsApp aktif setiap hari kan, ikut operasi waktu beroperasi kedai. Okay? Assalamualaikum semua dan jumpa lagi. Thank you.